Kiko se compromete a agarrar el macho en estos días que pasa Semana Santa. A ver, Kiko, ¿tú qué tienes que decir en tu defensa? Pa' mayo, ni por él. ¿Cuándo? No, pa' mayo. Pa' mayo. Kiko. Vámonos, pasando este. Abrí, sí. Pa' mayo. Está bien, pa' mayo. ¿Y si hace, Kiko? Mayo venemos por ya ahí. Ya me hablas tú, oye, ya voy a ir mañana pasado. Amigos, tengo la joya avanzada. Voy a ir a buscarlo en estos tres días. Dile a Tizón que... tres días, pone que la mujer el primer día. No sé dónde. Sí, pues no lo agarre, pues no lo agarre. Es que tú dices, en esta semana lo voy a traer. Pues le llevo en banda. Ya se apartó. Voy a ver otra vez. Es que tú dices, ya lo voy a traer en esta semana. Se agarra la caponera. ¿Dónde andamos ahorita? ¿Dónde andamos? Suaki. Carrizal. Un saludo al compa Jerry. Macizo. ¿Dónde? Víctor. No, que están la verga porque no invitan a la pinche. Pinche botana maciza. Mi compa Jerry. Sí, güey, nomás me salvaría. La chingada. Ya le tocó compa Jerry. Se meten los cocidos los sábados, los domingos. Pero no, invitan. Compa, que tenemos un horario de chamba, pues. Mira, pero mira cómo está, era. Con Ram. Con Ram, ¿no? Compa Ram, también saludos compa Ram. Compa Ram, ahí. Andamos donde teníamos que andar. La mayor felicidad, nuestro perro. Un saludo para compa Rafita. Un saludo para compa Rafita. Ah, pinche Rafita, queda muy mal. ¿Por qué? No. Pero saludos para mi compa, ¿no? Compa Rafita, pura cura. Rafita Figueroa. Rafita Figueroa. Pero Hats. Hoy estamos en el Carrizal, municipio de San Pedro de la Cueva. Tómale a la flaca, el nuevo Suaki. Mira, tómale a la morra, a las morras. Morrita esta, wey. Morra para la noche. Mira, saco yo, pero para atrás no. ¡Qué onda, pues! ¡Aguanta, está muy pornográfico ya ahí el pedo! Estamos aquí en la pila del Chato Pacheco. ¿Dónde está la pila? Bueno, ¿para cuándo está la fecha, pues? ¿Para cuándo? Para mayo, Anil. ¿Mayo? Órale. ¿Kiwi? A secundario con Candelo, te mando dos, tres tacas. Pototo, ¿para cuándo está la fecha? Verga, que esté amarrado, que se le quite la fiera con un chimacho. Y que tenga taco también. Da más seguimiento a esta historia ahí. Ahí se le va a quitar un poco el bañito. Sí. Ya más no le viento el agua ahí.